Tatou nuu pele i Faleaseela, ia faafetai ua tatou maua lenei mafutaga, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua faaavanoa lou taimi, ia ua mafai ona tatou mafuta, ia ua maualuga ai foi le faamoemoe o si o matou tina. Ia o le taimi lenei, ladies and gentlemen, thanks again for your patience. Now we come to the conclusion of our formalities, and that is the last speech. When you're ready. Ia, patipati mai tatou, malo lava le onosai. Ia, e manatu lava lenei vaega taeao e le toe faasili se tala. O lea ua taoto ao se eleele uma faatoa lelei paia ma sa ma mamalu o le maualuga. O lea ua faapena ona fogapoa ai e le MC ia po o le Tofa ia Suemalo ia po o le alii malu foi o le Malo i Niu Sila nei. A o le a tautino loa le solo a le tamaloa Sa Fetuulafai. Mo le silafia o maua nei ma le tamaitai lea, o lou igoa o Ioane Ikenasio, ia, o le lau tautala lava au i meaalofa a le loomatua lea. Lia, mama, e te manao e tau atu. A e fai mai loa e tau atu, o le a tau atu. O Iulia e mafai ona faapuupuu faapea, O lana faiga taulaga ua faapena ona ola fiafia ai lana fanau, aemaise lona aiga. O se faapuupuu lea a lou tagata, pei ona saunoa le Afioga i le Matua ia Fenunuti. Lana meaalofa muamua mo au, o ou pepa nofomau. Pepa nofomau, e leai se matanuu le i tau atu ia mea i lou toagaga, aua o mea moni. Pepa nofomau, sosoo ma le sitiseni, mama, e sao mea ia. Ia, ua lea na tou faafofoga saunoa Patia i le amataga, ia lea na fetau tonu lava foi, lea ua lauga sosoo atu a le vailiu lea. Ia, maea loa le meaalofa lona lua lea, nofomau sitiseni, lona tolu, ia, to mai loa le matupalapala o lona aiga mo au. Ou te ofo, fai si ou ofo. Aua o le matupalapala, o le suafa e le o se tamai suafa. O le suafa o le ausailoa o le tootoo maauga ma Nuuausala. Ioe. Ia, ou fai atu lea i mama, too early for me. Ou te le fia oti laitiiti. E fai mai mama ia te au, Manukia, o le suafa lenei o le matou aiga, e alu i le faletama, lea la e pule au ia i lau fanau, o lea la e fai ma sui. O Paul le Aras lea o le tama loomatua, ia o ia o le New Zealand Paul, e le fia manao ia i ni mea o le suafa matai. Ia lea la, o le suafa o lea ou te inu ai lava i le taimi lenei. Le mea ou te feluai ai foi lele i le faiga o pese ma ua fai si leva ona ou inu i le suafa lea, tau atu ma le agaga mama. Ia, o le meaalofa mulimuli loa la le loomatua. Ia, mama e tau le mea mulimuli lea. Ia, o le tamaitai lea. E matautia lea mea, o atu faapenei e manaia pe a sui fifiloi. E nai mea malie. Ia, ua ou lagona lava i lena taimi ua tatau ona ou alu i le fale o le loomatua i le tamaitai lea. Ua ou fia maua se fesoasoani. Timuga le Aso Sa na ou alu i ai. Ou alu atu loa tuitui le faitotoa o le loomatua. Tatala mai le faitotoa, tatala mai le tamaitai lea o Tapaau lea ua suafa nei ia Taupaua. E tasi le laua fitu, o mea moni lava mea nei mo lo outou faafofoga. Fai le tala o le mea o le ala o le manuia. Fai mai le musumusu a le tamaitai lea o Taupaua ia te au le faitotoa. Oi, sau lea lau susuga fai pese. E lelei lava si loomatua. Ia ou alu atu loa i totonu o le maota o le loomatua la e saofai mai le loomatua, manatua la lo tou mamalu, o le Aso Sa lea ou te alu atu i ai. Na ona faasaga mai o le loomatua, fai mai, vaai vaai mai lava le loomatua ou te fefe. Mai le loomatua, oi, talofa i lau susuga i le faipese. Talofa e. O ai foi lou igoa? Ia ou fai atu lea i le loomatua, o Niko. Laitiiti lava lou leo aua ou te fefe. O ai? O Niko. Ai lava la o le loomatua o nofo pei ua masalosalo le loomatua i le uiga o le auala. Ou te manava loa i totonu o le a fai lau folasaga o lau faamalamalamaga. Ia a tau atu nei le mea lea ou te le iloa pe talitonu i ai le tatou mamalu, aemaise le alii o Tutuila ma Sala Tauveu. Leaga o taimi o toeaiina ia sa faaaoga mea o maa foi e tau ai ai teine ma o nofonofo i tapaka i le malulu. A o le mea lea na ou faia, Ou te sauni loa o le a fai le upu, ae fai mai loa ma lona matua, Lelei ua e sau. Niko, you welcome to our family. Ia, o le a le uiga o lea mea? E leai sau tala, e le i faia sau tala faamalamalamaga. A o lea ua saunoa mai le loomatua. Niko, you welcome to our family. E sao au mama? Faapea mai le uiga pe sao, e sao. Ia, lea la ua osi ai le feagaiga lea. O le uiga o lea tala, o se tiga e matautia, matautia le alofa o le loomatua lea. Ia, le upu foi lea e fai i le toga, e le tau sula le toga lelei. Ioe, le ie memea, e faapena lou faatusatusaga o le loomatua lea. E le toe tau fai atu se, se molimau. O le umi o lou soifua ma ou tausaga o lou ola, o le umi lena o lou silafia. Pei ona ou fai atu i le amataga, ua tele lana faiga taulaga, ia aemaise lou tagata lenei ia le matou mafutaga. Ia, o le ma item, o le pese. O lea o le a fai atu le part muamua o le pese, e faamatala atu e fitu. Ia, tusa ai foi ma lau mafutaga ma le loomatua. Ia, ona faaiu atu lea i si vaega vaega o le pese i sua. Ia, mo lau faafofoga mai i lenei afiafi. E lele alii, taimi uma. God is good. All the time. Ia, aemaise Platinum mo le alii i lenei Afio le Afioga Patele, aemaise foi le fesoasoani foi ma faafeagaiga ia Muamalae. Ia, e le umi sau tala i le ma mafutaga ma ma le tinā nei. O au le ui o le fanau. Ia, o au foi o le ui e le faamaumauua, a o le ui e alofa faamaoni i le tausiga o le ma tinā aemaise foi ia le matou aiga. Ia, aua lea ua uma ona saunoa Patele, ia o lea tonu lava la lea lea na saunoa ai Patele i le amataga i le mea foi na alu atu ai le Afioga Patele e fai mataupu foi i lenei Ekalesia, ia o mataupu a Tutuila, ia ma le mataupu a Lale lea, lea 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 ua tu mai au autafa. Ia, pe ua tou fesili po o ai Lale lea na talanoa ai Patele, ia o lea tonu lava, lea i lou autafa. Ia, ae ui i lea, Mum, ia, ou te masalo ua potopoto le aofia i lenei aso ona o lou aso fiafia. I know e le i manao e fai so aso fanau, ia, but o le meaalofa a matou fanau, toa fai lava lea o sau aso fanau, lou 40 tausaga. O a foi ni faaletonu ko matou fanau, o le ulu matua, o po lea. Ia, o se tama la ua avatu lana story ae iu lava ua end ia e leai lava se keni. Ia, o lana keni lava la o le tausiga o le matua tinā lea matua i o le matua aiga. Ia, o le lona lua foi o sau tala, ia, ou te masalo o lo o potopoto le aofia, e leai ma se isi e le i aoga ai lenei tinā. Te faataunuu uma mai ai nei i Niu Sila, uma foi ona nephews and nieces i nei Niu Sila. Le gata i lena, aemaise foi le aiga foi o le tama foi a matou foi. Ia lea foi ua i ai fanau foi my cousins lea ua fai le latou tala foi aemaise foi ia le pito lea le matou tama. Faafetai Peter, thank you Auntie Fia for being here. Faafetai lava ia tinā, ou te iloa tinā lou mai. Ia ae ua e sau ae auai foi i le aso tinā foi. Aemaise foi e le faagalo foi ia le tuagane foi lea fai matou tama. Ia lea ua e fai aemaise foi ia e lo o i ai foi i Uncle Paa. Ia, a lea ua afio mai Ula, aemaise foi ia Peter ma Madeline and Fiona and everyone that's here to witness Mum's special day. Ia, o le mamafutaga ma lou tinā, o le matautia i le mamafutaga i le, o le lomatua fia fusu ia ia te au i o le matou mafutaga i le fale. Ia lea na saunoa Patele, o le vali o le ulu. Ah, taimi uma 27 o le vali o lou ulu e manaomia e vali. Ia aua ne i galo le vali e faatau mai. O lau mea la lea e fai i aso uma, o le fai, o le faatau o vali eseese. A, mumu, pau lava le mea lea e le i oo ai o le piniki. A o le mumu, so se ituaiga lanu, ua aumai e, ou te taumafai e vali ai lou ulu e faafiafia. Pau lava lena o le mea e finagalo ai le tinā. Ia aulelei, she's a queen, she said, ona ia o le queen o le, o le aiga. Yes, e sao lelei oe mama, o oe o le queen o le aiga. Ae pe o le maua mafutaga, e se, e le se mafutaga faigofie. O a leai le, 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 ia, le, lale lea, lea, e le toe le matou aiga aua e kele, kele o taimi, E pei o le loomatua o le sifi o le matou aiga i o i le mea lea e i ai nei. E fia sifi lava le loomatua i totonu o le matou aiga. Ae peitai lea mami, e le umi se taimi, se tala foi e fai atu ia oe tinā. Pau lava le mea taua ia matou, ua e aulia mai le 80 o tausaga, ae le gata lena e tilotilo i tou agavale ma le isi pito, ua vaavaai le agalelei ma le agaalofa o le Atua i au galuega, o fua ia o galuega. O lou aiga, e ui foi e le o afio mai le faasaosao totoa ia le Atuava, ia ua fai lava le fanau a le Atuava e malaga mai Ausetalia, e sui, ia le gata foi na, ia o nai teine foi o Mataia foi ma Aifua malaga mamao mai Wellington, ia faatasi ai i lou aso fiafia. Ia e pau lena o foi na le o sau tala i lenei aso. Pe a na saunoa Patele, Patele faafetai lau Afioga. Ona e tiga lou tuatuagia i tele o aso fanau nei, ae e leai se taimi ou te valaau atu ai lau Afioga, e te tali mai lava i le tali filemu, ia ua lelei fitu, ia, po o le a lava se mea ou te valaau atu ai lau Afioga, ia o le Afioga Patele, ona ia lea o le sini o le, o le maugaalii. He is the spiritual father ia maua. Ia ma le taimi foi na, you know, e le faapea e, o le taimi foi na ma mafuta ai ma Lea, e fai lava sina agi o matagi i totonu o le matou aiga, a. Aua o le ituaiga mea foi lena le faamaualuga foi le matou aiga e, e le fia manao e te alu ia Lea. E fia manao lava le matou aiga foi lena e te alu i se palagi. O iloa uma atu le kalapateni fai mai e te alu fitu e tatau ona e nofo i se palagi. A o le a le mea ua e nofo ai i lenei tagata? A ua manatua loa le kalapateni. Ou fesili ia Patele i le taimi na tuueseese ai maua ma si ou toalua. Fai mai Patele, Fitu na foai atu e le Atua ia faleniko i ou lima, ia i ai se suiga o nei, ia aua ne e tuulafoaiina. A lea ua, lea ua ma mafuta mai i le taimi nei, po o a lava ia sosoa o lena vaitau, o a foi faafitauli, aua e le ni tamai faafitauli. Silafia le Afioga Patele aemaise foi ia Tutuila lea, e le o ni tamai faafitauli lava. Ae o nei mea uma, e leai se mea e sili atu i lou tatalo, lou salio i aso uma, lea na aumai ai le filemu foi i totonu o lenei aiga. Ae le gata i lena, ou te momoli atu le agaga faafetai foi i lau Afioga Tutuila, e iu lava e te le i taua mai lau faamoemoe na fai Samoa, ia ae ou te faafetai i le Atua ua tatou faatasi i lenei aso, ona o lau Afioga o lea e fai ma Peresetene foi o le tatou Ekalesia, sui ai nei lau Afioga ia Lemanu. Ia e le gata foi i ina, ia aemaise foi ia nai tinā ia o Valelia ma Rosita. Faafetai lava ia oulua tinā matutua auai atu foi nei, ia e le gata foi i ina ia o Tuala ma Fuiava foi lea ma le Afioga Lalaga. Ia o se, o lea o le a faaiu atu i le pese, aua e i ai le pese a Lea e faaiu atu ai le faamoemoe foi i lenei aso. Ora e ulu ka pepa ua agai lea maluleu. Mama, o le faki lea lea e te manao ai ia sa lua osi ai ma lou alii ia aso. O le faki tuai. Ua le tua ia upu e valivali ai ma. Ia, malilie foi le au faaili e le i faia se tatou practice, ia ou te iloa o polofesa uma nai ou uso faaili, mea lava e tou sau ai ou te follow atu ai. Faaaloalo lava. Mama, this is for you. This song is for you, for your special day today. You are my destiny. Patele mo. So now I see through your eyes. Oh, that you was love to me. I am Mama, I thank you for your love. I am, all I can give you is my love. Yeah, yeah, yeah. All I can give you is my love. We love you, Mama. That's right.